Сәлем, достар. Менің есімім Елшева Шахриманым. Ұлтым өзбек. Мен Юсупова Наргизова. Ұлтым өзбек. Менің атым Наташа. Менің ұлтым орыс. Менің есімім Наргиза. Ұлтым ұйғыр. Мен Имран. Ұлтым түрік. Алға қойған мақсатым өзім жазған өлеңдерді келешекте кітап етіп жарыққа шығару. Менің басты мақсатым келешекте жақсы маман болу. Менің өмірімнің мақсатым өзімнің жеке бизнесті ашып және халыққа қызмет ету. Менің өмірлік мақсатым Қазақ ұлттық аграрлық университетті бітіріп, жақсы маман иесі болу. Менің алға қойған мақсатым елімнің бетке тұтар азамат болу. Агрармарт командасы жеңіске жетуге дайын! Вот уже видео сняли. Давайте теперь нормально готовиться. Время поджимает. У меня рубежки. Мы встретим. Мне надо того. Мне на физру. А конкурс?